Reka ndabibira akabanga aha murazi ingorane dufise mu Burundi. Iki civugwa ntimuvuge ngo cavuye hagufi, kuko namaze igihe nguma nanje senga niyumvira none umutego dufise n'uwuhe. Nsanga umutego dufise ni Sekibi imwe yatugirira mu kahise kacu. Uno munsi rero ashaka kuguma dukwegera ngo dusubireyo. Ndababwije ukuri, tutemeye ngo tugiriranire ikigongwe, tugiriranire imbabazi hamwe. Wewe wumva kufitiye imbabazi mugenzawe, umurundi ukamubona ko ari umurundi mwene wanyu, tuzosubira kubaho na Sekibi, kuko umutega afise n'ubunihuri n'ibijyanye n'ivyabaye kera. Murazora bugize urabivuga, uzobona abantu bace bafatwa na Sekibi ngo ndapfuye. Uruvuga ngo ngo bazava bampana ngo kubera ngo vyakozwe na papa. Ubundi nawe ngo bizohava bisubira. Ubundi nawe ngo bazobaziyo narindi wigituma ntabigwanije. None mwumva tutagowe twese. Ko tugowe twese none nirazodukiza. Ni Imana imwe rudende izoduha mutima mweranda, twebwe tugaca twikiza. Nipfuza yuko rero turema umurundi mushasha muri twebwe nyene. Tutaremye umurundi mushasha ndabwije ukuri ntawe twoba turiko turaja. Tureme umurundi mushasha muri twebwe nyene kugira ngo umurundi uca bushasha, hanyuma rero twebwe abarundi bashasha tuce dugenda gutera Sekibi hariya muri bya bindi yadushiramwo tumwirukane. Kumwirukana nibijya bintu kubishira habona ukavuga tuti bwari ubugesera, twese turabarundi tuvuga tuti shwiragize ivyo senda ivyo ntitubikeneye mu Burundi bw'uno munsi. Abarundi nivyo dukwiye. Ahandi twazokuba tugira ubwoba ni Sekibazo ariko atuboherayo. Azoba ariko aratuboha. Nitwara turabe Imana tumenye ico turi.